Ssalamu ɛlikum, aytma d wissma, tmenniɣ ad tirim marra mliḥ, kiwem Mimi di lqanat n Mimi Tmaziɣt. Nhar-a a nessiwer x régime, qa twaram nhar-a d retnayen, a nexzar min yuqɛen. I fekkaɣ ad awem-d-ggeɣ am wara ijj n nhar di ṭṭubsi-inu. Ad tẓam min tetteɣ nhar ikmer, min itewqiɛen, amu ad tfehmem cwayt régime-nni i teggeɣ, donc qqaren-as keto. Alors, awalan, ɣar ad kkaɣ zi ṣṣbeḥ, ɣar ad kkaɣ zeg yiḍes, min teggeɣ, ṭaḥeɣ d amezwar, jemɛeɣ tasut, jemɛeɣ ṣṣala, ad sgeɛdeɣ rridu, maḥ ad tadef tfawt n Sidi Ṛebbi lɛalamin, nhar akta, ajenna yeṣfa, tfuct, ca n xa n nhar. Ca ad kemmreɣ, u ca ad aseɣ, ncallah, ad awem-secneɣ min feṭṭaɣ. Aqawem lefḍa-inu. Tara! Voilà, bac twaram, wa feṭṭaɣ walu. Voilà. Ṭṭubsi yexwa, rkas yexwa. Mayemmi, porque mac d awem-nniɣ, xmi tnekkariɣ ɣar ṣṣbeḥ, tɣimiɣ zummeɣ. Wa tetteɣ la macca, i wa sesseɣ la aman. X uqa zummeɣ, i ṭwal ṭariɣ amenni ar ɣa ǧǧazeɣ. Sḥessiɣ i ddat-inu, xmi d ɣa tini, oh, oh, Mimi, ǧuzeɣ, qqni ad kkaɣ ad secceɣ ddat-inu. Mi trumma wa ǧuzeɣ, wa yarẓuɣ di ca. Ca qa asmi zi ggiɣ awem da, kulci yexwa. Ɛawtani, g ijj n lweqt tuɣa feṭṭaɣ ɣa 12 n uzi n nhar. Mi rxu dewreɣ twariɣ, waxxa 12, wa ǧuzeɣ ca, mayemmi ɣa cceɣ s mbessif. Mi tunsi tɣimiɣ, zummiɣ ar ɣa xseɣ. Kadalik, di taddart-nwem, mara teggem ca n régime, min ma yeɛna, muhim, tḥawarem x yixef-nwem, ggem, yeɛni, leḥsab, swejdem ɛla bekri, x ijj n ciɣeḍ, nhar-a ad cceɣ rḥact-a, tiwecca ad cceɣ rḥact-a, tawicca, ammu. Maḥend, di rbar-nwem, tessnem min ɣa teccem, ɣawem lweqt ad teswejdem ɛla bekri, itili ɛawed ɣawem kulci deg ufus. Ammu bnadem wa iḍeyyeɛ bu lweqt, ad yas wa iṭif min ɣa yecc, wa iṭif min ɣa yeswejed, u ca ad yili ya, u ca ad iraḥ ad yecc rḥact zi ṭṭarf. Ca manaya d nnaṣiḥa taṣebḥant, xseɣ ad awem-t-id-iniɣ. Ɛawtani nhar-a, necc ixḍaɣ ad cceɣ, xmini ɣa ǧǧazeɣ, ad cceɣ le crabe, yeɛni la salade n surimi, ad awem-secneɣ ɛad ṭṭariqa-nnes mec as-teggeɣ. Ad teggeɣ ak cwiṭ n weɣrum, ad dehneɣ zay-s uɣrum-inu, i akis ggeɣ ijj n ccraḍa, amu n rrbiɛ, ak ṭumaṭic, cwiṭ n mozzarella. Ad nexzar ɛad macca-nni, mi awalan ad swejdeɣ winat-nni d awem-nniɣ, le crabe-nni, maḥend ad yesmeḍ cwayt di nivera. Allez, bismillah, ad jemɛeɣ ssa, i ad nerha ak le crabe. Iqawem min d ayi-ixessen, maḥend ad swejdeɣ ccraḍa-nni n surimi. U surimi, qa twaram d wanita, le crabe, bon, neqqar-as salade de crabe, mi netta wa ǧi bu le crabe, le crabe yeɣreq berra. Wanita le surimi, ntegg-it di bsṭila, aṭas imwan. Alors, ssaɣeɣ wenni iḥekken déjà ɛla lawel, qa twaram mec d-itas. Itmenza ikmer, u ca ad tḥayem kenniw neɣ ad tḥekkem s ufus-nwem, ɛla ḥsab ssuhulat-nwem. Necc, g ussan-a, qeǧǧiqeɣ, u ɣari bu lweqt aṭas, aniɣ cwiṭ n duru, porque wanita cwiṭ yeɣreq wenni, aniɣ cwiṭ n duru a sidi, beɛda sneqseɣ xafi cwiṭ n tamara. Ɣari da tnayen pakiti zegga, xu dayes 200 gramat, xu ggiɣ 400 gramat. Qa twaram, arami iḥekk, necc rebḥeɣ aṭas, aṭas, yeɛni, n lxedmet. Danita ɣari setta timejjarin n waman. Voilà. Kif kif, ura d ninni, ad ten-ḥekkeɣ deg uni ameqqran, ad ten-ḥekkeɣ xas. Voilà. Ad as-ggeɣ ɛad cwiṭ n mlaḥ, cwiṭ n yebẓar, i ad as-kettaɣ mayonnaise. S mayonnaise i zi ɣa nejmeɛ cclaḍa-nni. Ad iyi-tinim, subḥan Allah, tegged régime, tetted mayonnaise, timejjarin, degni itṣeḥḥa. Eh ben, la. Wenni iteggen keto, iteḥdaja justement, xuṣuṣan ad yecc rḥact n grasa. Mayemmi netta d ida ɣa yewcen jjehd, maḥend kurpu-nneɣ ad yexdem. Maca, mara nketta grasa, ixeṣṣa, obligé, obligé, bessif, bessif, bnadem ad iḥeyyed i taẓyuḍi, i ssukkar. U necc ssukkar ḥeyydeɣ-t ɛla ḥal marra. Tetteɣ drus zzay-s. Tunsi d wanita i d iticen jjehd. Grasa. Donc voilà, wa xafi tugdem, wa dawem tɣiri ilaq amar ad tetteɣ mu wa ad neqseɣ, non, ar ibis, qa twaram iwḍeɣ ɛla ḥal 16 kilu i neqseɣ di lmizan-inu, qa twaram bila manaya iggwa. Illa wenni itetten zi ṭṭariqa-ya, ixs ad iḥawer rrebda. Aya rix imi ɣa tgem di lḥayat-nwem. Ixs ad tḥawrem rrebda. Tfehmem? Allez, bismillah, ad neg cclaḍa-nneɣ. Iqqawem cclaḍa-nneɣ n surimi tewjed. Rxu min ɣa ggeɣ, ad t-jjeɣ di nibira. I timǧarin n waman kadalik ixs ad irin semmḍen, wa ntikbu, timǧarin ḥman. I mayonnaise giɣ azyen, yeɛni n tazeyyat. Cfa, xawḍeɣ kulci, lemleḥ, libẓar. Rxu ḥa t-ssidfeɣ di nibira, maḥan deg-nni ad imneɛ cwit ixef-nnes, i ad yiri d asemmaḍ. Netta yeṣbeḥ xmini d asemmaḍ yeǧǧa. Wa ṣafi, rxu qa twali nhar-a, ca n xan nhar, ma ca Allah, tfuct, waxxa tesmeḍ, nniɣ-as nhar-a ad ffɣeɣ ad profitcaɣ rɛwin barra, ad kkeɣ cwit n ticri, yak nuksiɣ akid in ca Allah. Bismillah. Ṣafi, ggiɣ tisira, i ggiɣ nhar-a tnayen srawer, porque qa tesmeḍ, teqqes. Ɣaneɣ danita nhar-a 3 qli 0. Lḥemdulillah. Ggwaɣ ad awḍeɣ g lisya-nni, parking-nni Basilique. Weḥreɣ cwayt. Twaram. X Rebbi zeggami, wa ffiɣeɣ. La ticri, la walu. Maca, mac neqqa, Allahumma rxu ur ɛemmas. Allez, ad naweḍ dinni, ad nenhez cwayt, in ca Allah. Aqawem danita qa ggin amerqi. Ma ca Allah. Tbarek Allah, xan Sidi Rebbi. Aqawmet. Yalla, bismillah, ad nazzer cwayt. Ahlan, ṣafi, kemmreɣ rryaḍa-inu, ttmenniɣ in ca Allah tiri tesrem-ayi mliḥ, xi di barra, ṭumubilat aṭas. Muhim, xseɣ ad awem-iniɣ, ggiɣ ticri azyen parking, azyen nneɣni uzzreɣ. Mbeɛd kemmreɣ in ca Allah ddruj-nni, sqeɛdeɣ-ten s tazzra i juma. I kemmreɣ s winas plancha-nni, ggiɣ 49 siɣundat. Voilà, lḥemdulillah, amur-a wanṭaɣ ḥsen zi simana iɛdun. Mais mac d awem-nniɣ, plancha-nni ixs bnadem rebda ad t-yeg, ad t-ikeṭṭa, wa yetbeddi ca. Lḥemdulillah, rxu ad ssakeɣ lmask-inu, ḍaḥeɣ daɣ yafarren, ad sɣeɣ aɣrum-nni bla sukkar, aɣrum keto. Qa yetmenza, mujud mani ma truḥem di Hulanda, deg Uliman, ad tseqsem waha supermercado, niɣ afarran-nwem, ad tinim xseɣ aɣrum i d-iǧǧa drus n sukkar, hidrato de carbono, amu d as-qqan s tespenyut. Uca, ad awem-d-ucen, qa tirin vraiment mujud rxu, yubda mdan tkettaren aɣrum-nni. Voilà. Uca ass-nni ḍaḥeɣ ɣer taddart, i nhar-a xseɣ ad awem-iniɣ mecḥal tuɣa wezneɣ, mani s-d-usiɣ, mani wwḍeɣ nhar-a, mayemmi bac ad cejɛeɣ marra tinni i ɣa ǧǧa rmizan am nec. Yalla, nemẓa mbeɛd. Bye bye. Xseɣ ad awem-secneɣ ijj n ḥact qbel, Rami tuɣa ḥdajeɣ ad ffɣeɣ s ṭumubil, nex ad sxaɣ, niɣ ca n ḥajet, qbel i ɣa bdiɣ rix imi, tuɣa aɛeddis-inu itḥada volonté. Rxu qa-yi wejdeɣ, ggwaɣ ad ffɣeɣ, iḍan-inu tḥadan frinu i kucci, qa-yi zeɛma g umcan. Maca xzam mecḥa i da iruḥen n uɛeddis. Xzam, ma ca Llah, ca n 5 n ṣṣantim i ineqsen. Walḥemdu lillah. Allez, ḥa nsiɣi nnhar-nneɣ. Kemmreɣ rryaḍa-inu, akḥuɣ ɣa taddart, lḥemdu lillah, ggiɣ-d učča-inu, rxu fujeɣ, dewreɣ dayi jjehd, lḥemdu lillah. Mac twaram, taddart cwit tawi, ɛad wa jemɛeɣ ca, mayemmi bdiɣ zi macca-inu awalan, mḥend ad tesmeḍ, iniɣ-as ḥa ad qḍiɣ lɣaraḍ-inu d amezwar, rryaḍa-nni, mḥend tfawt, mḥend tfuct, mḥend rḥar ɛad cwit d asemmaḍ, dini lɣaci, dini iwdan, amu wa teggeɣ bu rryaḍa-inu, yeɛni weḥdi deg umcan-nni. Rxu ad nejmeɛ ssa awalan, wis tnayen ad areɣ amecri i Majid d iḥenjan. Rxu nec qa zummeɣ, ad qqimeɣ ɛad zummeɣ, ar da ɣa yini leɛqer-inu ǧuzeɣ. Mi truma wa ǧuzeɣ, wa tḥidiɣ walu. Waxxa, yeɛni, qableɣ macca tḥidiɣ pastili deg nni amu deg ufus, mi leɛqer-inu qa irha, qa izum deg nni axmi wa itwiri walu. Rxu nec rhiɣ rbar-inu akka ar ixmi-inu, ak 30 kilu-nni, u ca nneɣni, min ma ɣer deg ufus, wa d as-tariɣ qaɛ rexba. Cfa zi nhar ad xedmeɣ, porque Majid wa yetɛeṭṭar ad yas. In ca Llah, ad ẓarem min ɣa ggeɣ, in ca Llah. Ṣafi, rxu yiweḍ rweqt ǧuzeɣ, qa-tt 6 uɛecci, ṣafi, rxu wa tunṭaɣ kta, leɛqer-inu-nni iruḥ, azum min ɣa tecced, iwca jebdeɣ-d ij uplaṭu, ij ṭebsit, ggiɣ dayes cclaḍa-nni umi qqan la roquette, uca ggiɣ xas cwit n ṭumaṭic, qesseɣ ɛawtani cwit mozzarella, ggiɣ ɛawtani zzaytun, zzaytun itmenza-ya, mu itcarmer, dayes cwit n la feta, ij n kisu ɛawed nneɣni. Et también, mbeɛd ggiɣ la vinaigrette, ggiɣ cwit n rxeǧ, zzect n zzitun, i ggiɣ cwit n pesto, cwit n lemleḥ, cwit n yibẓar, xalḍeɣ manaya, uca zewqeɣ amenni ṭebsil-inu n cclaḍa, i kemmreɣ s rḥbeq, uḍabis qqan basilic, ggiɣ zayes cwayt ammu, mac d awem-nniɣ, d zzwaq s nnej, et también itic rbenna i cclaḍa, xuṣuṣan xmini dayes ammu mozzarella. Uca weqḥeɣ tnayen tartines, uɣrum-nni keto, win ruḥeɣ ad sɣiɣ ǧinna, mac twaram, ssiḥmiɣ ɣa tnayen, la yexlef, i ggiɣ xasen cclaḍa-nni n surimi. Uca qqimeɣ, lḥemdu lillah, mun sweɣ, xumunni d amecri, d amensi, kulci dayes. Wali bu macca kta ya wanas. I kadalik, teɛjeb-ayi macca-nni aṭas, cciɣ kulci, Allah yexlef. Uca mbeɛd kkaɣ jemɛeɣ kuzina, qa twaram rebda yeǧǧa ccɣel, ad rhiɣ ak ccɣel-inu marra, marra din, yeɛni aqrab iḥenjan, tamzida, xuti uca colegio, lmadrasa, snfetceɣ iqurab, ḥa ad ggeɣ ca n uṣebben. Lmuhim, qa tessnem nnit, ccɣel rebda yeǧǧa, min ma texsed ad tafed. Uca ṣafi, rxu yiweḍ 8 uɛecci, ad ggeɣ, bismillah, ggiɣ amirinda-inu, wanita, wa d mirinda, wa d amensi. Kulci dayes ura d wa. Ggiɣ amura atay, ixḍaɣ cubri-nni, atay aziza, cnu win iteg deg watay, nneɛneɛ. Ggiɣ xas nneɛneɛ, iwa qa twaram ggiɣ xas n waman. Lḥemdu lillah, ca n xan watay, i bra taẓyuḍi. Wa dayes qaɛ tudint n ssukar lla. Rxu nec dewreɣ teɛjib-iyi ammu rḥact natural. También, sɣiɣ chocolate nhar-a, ɣari ɣana dayes. Ɛawtani, axux cwayt akka rryaḍa i ggiɣ nhar-a, wa itic cwayt n l'énergie. D marka-nni d Atkins, dayes 50%, yeɛni calories qel, naqs di ssukar. Uca i ṣṣbeḥ, wanita ɣari lḥeqq dayes, tetteɣ-t, wa ɛedduɣ ij uma di simana. Voilà, ij uma di simana, amu wa tfellaseɣ ɛawtani ɣa deg nni n ixariqen. Waxxa, yeɛni, wa dayes bu ssukar qbara, maca qa twaram. Bnadem ɣad idwer ɣa ṭṭbiɛet-nni, uca ad yaẓu rebda kta. Ij uma di simana, maximum, ssaɣeɣ, tetteɣ ijjen, ɛawtani yeɣra. Mara rḥecc, subḥan Llah, id iǧǧa drus n ssukar, tiɣra. Aqa umɣar-a weḥdes itegg uru d uzyen, wanita weḥdes. Subḥan Llah. Si mayemmi i ɣran leḥwayej-nni, mais lḥemdulillah, bnadem isseɣ lqanun-nnes min ɣa yeḥbac, marra marra ad yeg cwit n plaisir i yixef-nnes. Mac tura mseɛdum kidi nhar-a nnha di macca-inu, mi tetteɣ, amecri nhar-a d wenni kkiɣ, mikad lli tzemrem ad teggem ṭṭwajen, maca bra baṭaṭa. Teggem, par exemple, ṭṭajin n weksum, maca seqqa n ǧǧeft, cwit n xizzu, llubiyet tazizawt, niɣ taxsact tazizawt, teggem lebṣer, ticca, muhim, zzit n zzitun, muhim, ṭṭajin nican. Rɛetriya-nni marra, maca ad tejjem arru-nni ɛawed ad yejmeɛ ixef-nnes, illa ad teccem ammu ḥafi, niɣ ak aɣrum-nni i d umi ccaneɣ protéines, niɣ ad teccem ammu ak tinidor. Voilà. Muhim, din aṭas n lmakla mawjuda n keto, yeɛni bnadem ad yeg lixtiyar, ad ifettec, ad yarzu, ad ipunta, bac ad iɛayer di taddart-nnes lwaṣfa-nni. Xun cwa ǧiɣ bu spécialiste n macca-nni. Din ican lqanat, ican les pages Instagram, ad um-teggeɣ di lṣenduq, di la barre d'infos, ad um-ggeɣ les adresses-nsen. Mara texsem, ḥa tẓarem dinni, yeɛni bnadem ad yeksi ammu les idées, bac ad iɛayer mac ixs di taddart, ad ibeddel ɛawed ɛla ḥsab dduq n ay waḥed. Voilà, wenni n umecri-inu, kumu tetteɣ ijuma dinha, Llah yexlef, wa yarzuɣ bu di ktar, ǧawaneɣ, wenni ticci ɛawed jjehd, lḥemdulillah, wa yarzuɣ bu manaxa. Men beɛd, xmi takwa d amirinda, qa twaram, ima teggeɣ cwit n watay, niɣ ad ggeɣ qahwa, niɣ teggeɣ kolakaw ra yixef-inu. Xmi ammu tesmeḍ, teɛjeb-i ad ggeɣ kolakaw, teggeɣ arrêt n ǧǧuz, itmenza bra ssukar, i teggeɣ kis ɛawed la crème, krima-nni muntaḍa, la crème fraîche. Ca teggeɣ kis kakaw-nni d amarzag, bourbon-nni n kolakaw, maca wenni amarzag, bra ssukar. Ca ad ssiḥmiɣ di kasrur, u ca ad ḥayeɣ. Mayemmi itegg cwit tibulatin-nni wa fessint bu mliḥ, ki wa dis bu ssukar. Ca ad ḥayeɣ, ad ḥayeɣ, ca ad t-id-kebbeɣ di rkas-inu, ad sweɣ kolakaw-inu, ad qqimeɣ di tasut cwit n Malta, ca ɣa ssiḥmiɣ ixsan-inu. U ca rebda, ima mac d awem-nniɣ wanita, niɣ ad ggeɣ pistache, ǧǧuz, muhim fakiya, bien cwit n pipac, aymwan, mara ggeɣ tiramisu n keto, ijuma ad ggeɣ ijuma tiramisu keto, mara ggeɣ madalena, ijj nhar madalena, muhim, ku nhar s nhar-nnes, mac d awem-nniɣ, ku nhar s dduq i ɣari, ɣana i ɣari, ca aymwan wa teggeɣ qaɛ mirinda, ku nhar s nhar-nnes, mac d awem-nniɣ, wa ǧi bu rebda kif kif. Mais lḥemdulillah, Allahumma qaddar, ggwaɣ mliḥ, aniɣ ɣa zzat, inhar-a tuɣ xseɣ ad awem-iniɣ mecḥal wezneɣ, mecḥal tuɣa wezneɣ nhar amezwaru. Kum bdu tuɣa wa xseɣ ca ad iniɣ mecḥal wezneɣ, yusi-d ca n ddeg, tbarek Allah, tuɣa vraiment deqqreɣ qbara, yusi-d f cckel. Mais nhar-a, lḥemdulillah, rami wezneɣ ɣa ṣṣbeḥ, ufiɣ lmizan yenqes, xa Rebbi, farḥeɣ, nniɣ-as subḥan Allah, mani cem tuɣa, mani tiwḍeḍ. Iwa, mara cejɛeɣ ca n bnadem, yeɛni, aqt mani yiwḍeɣ nec, beɛda xmi ɣa iẓa neqseɣ, ad yissen bira ura netta izemma ad yenqes, mara yexdem, mara yenhez, mara iga lkuraj. Qa bra walu, mac d awem-qqaɣ rebda, bra walu, wa ɣaneɣ walu. Mais mara bnadem yexdem, ḥima yufa rrbeḥ n lxedmet-nnes yegga. Tenni ḍaruri tṣeddeq, subḥan Allah. U ca voilà, min tuɣa d awem-qqaɣ, mecḥal tuɣa wezneɣ, oui, voilà. Rami bdiɣ ariximi tuɣa dayi 117 kilu. Tbarek Allah. 117. Wa si mani tuɣa ɛad xseɣ ad awḍeɣ, maɛlik iwa faqeɣ, tiri qa ɛad ɛniɣ. Qa twarim lmizan dɣya yetgaɛad, bac ad ihwa iqseḥ. Mais lḥemdulillah, abeɛɛuc-a yeɛdun, nhar-a wezneɣ ɣa ṣṣbeḥ farḥeɣ. Dayi 100, qel 200 gram. Rxu mara sneqseɣ 200 gram, ad ffɣeɣ, in ca Allah, zi 100 kilu. In ca Allah, ya Rebbi. Ca qa twaram, ɛad dini mucho trabajo, mec qqan Ispunya. Mais Allahumma qaddar, bnadem itegg ɛla ḥsab jjehd-nnes, ɛla ḥsab, yeɛni, lkuraj i dayes. Cwayt cwayt, bnadem wa yetqejjiq ca. Qqan mara tqejjiqed nqes dɣya, cuerpo-nnem ad yaḥer, ad imel, ad idur ɣa mamec tuɣa. Ɛawtani qqan-am iṛumiyen, iḍbiben, qa twaram nitni qa ɣrin. Nenna-am cuerpo xas, yeɛni ddikra-ya, iɛeqqer. Iɛeqqer. Xu nec waxxa neqseɣ, netta qa ɛad iɛeqqer, mac da ittuɣa ṣṣeḥḥa. Uca, mara wa tsiɣid, tmenɛed ixef-nnem, twanṭaḍ, tṣebbaḍ, lkuraj, qa ljihad, wanita qqan-as ljihad. Itekkes-am kuraj-nni, maḥend ad idwer netta, mac tettuɣa. Tfehmem? Uca ixeṣṣ neccin trabajo-nneɣ, ad nar cuerpo-nneɣ ad imḥa mamec daneɣ tettuɣa. Huni yeǧǧa trabajo yeǧǧa cwayt yuɛar iqseḥ, maca wa ǧi ca imposible. Marra win ixsen izemma, ncallah, ad yaweḍ. Tmenniɣ-awem vraiment s wur-inu ad tawḍem ɣa mani texsem, rebda qa qqaɣ-awem. Tmenniɣ-awem, ncallah, nnajaḥ d rrbeḥ. Ɛawtani xseɣ ad awem-iniɣ, xmi teggem ca n régime, wa tɛeṭṭarem ca aṭas ɣa rḥaǧt iǧǧa memnuɛ ad teccem. Maca arrem rbar ɣa rḥaǧt i ɣawem rḥeqq ad teccem. Amu ad tfajam, tanita ɣari rḥeqq, tanita ɣari rḥeqq. Mi mara teqqimem ɣa txezzad i min wa ɣam bu rḥeqq, am iqes rḥar ad tegged ca n ddeg, ad tafed ɣas traḥed, texsed niɣ wa texsed. Ca tennid ijj n nnaṣiḥa, bnadem ad yarr rbar ɣa min ɣas rḥeqq ad yecc, tbarek Allah, yuk ca ya birxa, di rxuḍat, di berdura, di suppa, muhim, tbarek Allah, mac d awem-nniɣ, dini lxir u lbaraka n lwaṣfa. Ca tmenniɣ, ncallah, ad tawḍem, mac d awem-nniɣ, ɣa min texsem. بارك الله فيكم, tcekkariɣ kenniw, lqanat n Mimi Tmaziɣt, tgaɛad x Ṛebbi, ma ca Allah. Wi tuɣa yennan ad awḍeɣ ɣer 40000 mutabiɛin. بارك الله فيكم. Tcekkariɣ kenniw s wur-inu. Thellam ijjen deg uneɣni, ggim rxa ijjen deg uneɣni. Ncallah, armi d awem-nniɣ acḥal ay di lmizan, tmenniɣ tenni ɣa ǧa mnec ad inint, mara Mimi tegga, ura nec zemmaɣ ad ggeɣ. Yalla ggim rxa, mac d awem-nniɣ, g ixef-nwem, i Sidi Ṛebbi, ncallah, ad kenniw iḥfeḍ. السلام عليكم، باي باي. Warxu, a xawem-arreɣ di commentaire, maḥend wa xafi tɣellab les commentaires. بارك الله فيكم. باي.